Оцуьнга Ӏуьллигаш объездной бу аьлла, дон, именно. Когаш хохкучиг ван. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Салам, шулук. Аренца болчу юьртахошка, кхидӀа хьовсур болчаьрга, хьовсучаьрга, кӀеззиг боху долу жимӀат а гайти шуна. Ас йогӀу йолуш хенахь яьккхина кхоьссинера аса. Юха дӀабаханчарна дуккха а хаза кхаъ хиллера, безам а хиллера, самукъа а даьллера. ТӀаккха номер хьаэцна связи бойлуш бара, яздинарш бара, шаьш цӀахь долуш санна сурт карладаьккхи ахь шайна аьлла. Давай. Иштта. Суна хазахета. Кхин хенаш мийца а ца веша. КӀира бен цӀера ца ваьлла даьхчи. Юьртахь долчу ма сагатло. Массеран гатло бохург дац сан бакъдолуш. Цхьаболчеран гатло. Цхьаболчеран 10 шо даьлча, 20 шо даьлча, цӀа ваха кехатача цӀа ца вогӀуш верг ву. ЦӀа ван са а тесна, цӀа ван аьтту а боцуш Ӏаш волу стагана безам хир бу хӀара. Цхьа юьртахь долу хьал гойтур ду вай, Дала мукъ лахь. КӀеззиг лохуш дӀадолуш ло, лохуш дӀадолуш иштта дара тахана Дела. Хаза лоху ваьссина. КӀеззиг саллаш хьокхуш берш гойтур бу шуна, метта бизай вай. Боччу хьалхаш, хӀинца хьалха дехьа сельсовет йоцуш дуьхьал юкъахь яра. Саллаш хьокху меттиг. Каток цигахь хуьлура, ша вега юьртан мел ю босана дӀагуллура. ХӀинца тохка хихкина, ванна хихкина меттиг гойтур ю шуна мичахь яра. Тохка ванна хихкира кхуш. Массара Ӏайса кхуьш. ЧӀогӀа яьржинера ванна. Иза хаьхкина меттиг гойтур ю шуна. Юрт ю, юрт. Юрт дезаш воцург. Юьртахь долу хьал дезаш воцург. Иза декъаза ву. ХӀунда аьлча, велча, дедас элира олу-кх, вай ма вола вахар вара, элира олу, хабар дӀатира олу, цӀа вола аьлча. Цхьа дика зуда бераш, сигнал хезаш дац. Гуш дац машено. Шен забарш ма ца хиларна. Со жимма ма вац чуьра забарш ма ца хиларна. Ай, тига гӀуш тхе. Села шохкаш. Шорт тегина букъ. ГӀорина, дворникаш. ХӀинца дӀаволавала, хьалавала вала. ХӀара бераш хьокхуш салаза йолуш, салаза шен гуш а юкъа хьала машен гӀерта. Дигахь дехьа вала меттиг бу, масала. Дехьа юкъ ю, сехьа юкъ ю. Именно оцу берийн йолу шипованный чӀургаш. И шипаш дон, и каток, оццул хала цаьрга когаш хьоьху. Беш бу и каток. ХӀинца бераш дуьллуш арадовлийша, аьлча арадовлуш бераш ма дац вайн. Хьалха чу веача чохь сацо рукъ бохуш, ара а ца волуш хилар. ХӀинца вала аьлча ара волуш ма ваша, ара бовлар, кхеран кхаа де дийнахь самукъадала, хӀетта ма бара кхин самукъадала. Кегийчеран кхин хӀума дац. ХӀума хилча таронаш яц. Таро аьтто а ца хилча, лаарх пайда ма бац. Кегина, версия снимать бу аса. Ванна мича яхана шу? Ванна мича яхана? И хьаьнга ю, я? ХӀун деш ду шу? ХӀун деш ду, муха ду гӀуллакхаш? Лардой шу? Ларлолаш, эй! Я хьуьле кер чекх ма валай, салазеце. Илан ва. А, администраци хьайа. Ва ма шу яккхар, во! А тезе тӀалац шийла вайн. Тезе тӀалац шийла вайн. Лода де, лода де. Чу яхийта, салаш, чу яхийта. Чехка хьенниг йоьду, хӀунда ца Ӏовсу? На скорость хӀунда ца йогӀуьйту? Хьавало. Хьо хьенниг ву? А, Ислам вен, во, гуш вац. Муха? Муха хьо? ЦӀа вуй хьан да? Бала ву. Хьавел тӀехь кхузавелчо скорость битта. Хахко хьай сада. Аюб веана. Шен дол. Компани ялош. ЦӀахла со уж аьрвел вац. Васашнин дайн, едем дальше. Что, конечно, овлун, ну. Дала гечдойла шуна, Дала къинхетам бойла. Дала шаьш деза хӀусамехь даккхий шу а дедойла, шун де догӀу до, тхо а дедойла. Валаза Дела оцуг ца волу. Велларг дӀа ца везачи а ца волу. Дерриге а Делера ду. Оккхигахь хьуьлла. Момсар, ши момсар. Оцу момсар царний, тхан дай, тхан ден царний. Царна чохь иккхина волу Дуди. И шиъ дӀавоьллина кешнаш со жима вара, тхан ден-ненан царна кешнийн керта вогӀуш, со цуьнца кашна вогӀуш. Йистехь вара кхин шиъ, тахана юккъехь ву кхин шиъ. ХӀара керта уже хьаоьзна ю цкъа. Йоккха кешнийн юкъера адам. Са дӀабахана ун баланах цамгаро дукха адам дӀадерзий. ДӀадохка а ца ларош. Дала къинхетам бойла шух а. Ван вайх а. ХӀара первая школа. ХӀара ойла юкъ. Продолжение хуьлуш. ХӀара туьканаш. Рамзан. Аслан ву доккхуш. Яра вай доккха маьждиг ду. ХӀара Ӏийса ву. Кхана хир йогӀун бохуш дӀавоцур ву дуй ба. Кхаа баттахь хир ма яц. Кхана хьан вон чекхъяла хьуна, тойийр йогӀун бохуш ду. Иштта, хӀорш салаз хахкеш луш ву. Оленаш когаш хохкуш бу. ХӀокху тӀехь кхозалла вац, бампер хьайоккхур ю хьан со води. О, бордюрш къайле должен, гацина. Чтобы положить конец этим угрозам, армия Салахаддина нашла штаб убийц и пригрозила уничтожить их. Иза гӀо дер ремонт.